Փառաւորուի Տէրը։ Ժողովուրդ, ես իսկապէս ուրախութիւն է, չեմ ներկայացներ, ես ինձ արդէն գիտենք, քանի տարի է այստեղ կը ծառայենք իրար հետ, փառք Տիրոջը, ինչպէս ըսեմ, այստեղ իմ ծննդավայրս է, իմ եկեղեցին պէս է, իմ ընտանիքի պէս է, այստեղ ծնած եմ, այստեղ մեծցած եմ եւ նորմալ է, որ իմ ժողովուրդը, իմ ծննդավայրը գամ եւ ողջունեմ գոնէ երբ որ կրնամ։ Աստուած օրհնէ բոլորիս, շնորհակալ ենք եկեղեցւոյ պատասխանատուներուն, հովիւին եւ բոլոր երէցներուն, որոնք առիթ կու տան Տիրոջ խօսքը միշտ եւ միշտ աւելի տարբեր ձեւերով թերեւս աւելի յառաջ երթանք։ Մենք ունեցանք, արդէն չեմ գիտեր, չեմ ալ հաշուած քանի ծառայութիւններ անցեալ շաբաթուընէ ի վեր, բայց մենք փառք կու տանք Տիրոջ այդ ամէն ծառայութիւններուն համար, որ ունեցանք։ Կրնամ ըսել նաեւ ամենէն կարեւոր ծառայութիւններէն մէկը, որ ունեցանք, մի քանիներ այստեղ ներկայ են, մենք ունեցանք աշակերտութեան դասընթացքներ, Յիսուս Քրիստոսի հետեւելու, աշակերտ ըլլալու դասընթացքներ։ Եւ ես կը կարծեմ, որ ամենակարեւոր ծառայութիւններէն մէկն է, որ եթէ մենք ըսենք քրիստոնեայ ենք, Քրիստոսի հետեւորդ ենք, մենք պէտք է ոչ թէ խօսքով, այլ նաեւ պէտք է մեր ընթացքով հետեւորդներ ըլլանք, ապրողներ ըլլանք։ Տէրը օրհնէ ամենադէպս բոլորիդ, բոլոր ներկայութիւններ, հովիւներ, Տէրը օրհնէ ձեզ, որ պատուելիները մեզի հետ են, Աստուած օրհնէ ձեր ծառայութիւնները, ընտանիքները եւ ամէն ինչ որ կը պատահի ձեր եկեղեցիներու մէջ։ Իսկապէս մէկ եկեղեցի կայ, մէկ Քրիստոս կայ եւ մէկ միաբան Տիրոջ մարմինը աշխարհի չորս կողմը, ըլլայ հոս, ըլլայ Ֆրանսա, ըլլայ տարբեր տեղեր, փառք Յիսուսի, որ մէկ եկեղեցի կայ, մէկ գլուխ կայ եւ մենք կանչուած ենք, որ այդ գլուխին հետեւորդներ ըլլանք միայն։ Մենք մեր գլուխին չհետեւինք, նորէն բան պիտի ըսէի, բայց չեմ ըսեր։ Մենք մեր գլուխին չհետեւինք, այլ դասընթացքի հետեւորդները գիտեն ինչ պիտի ըսեմ, բայց չեմ ըսեր։ Մենք մեր գլուխներուն չհետեւինք, այլ հետեւինք Յիսուս Քրիստոսին։ Իմ գլուխս վտանգաւոր է, ատ ալ ըսեմ քեզի։ Ես գիտեմ, իմ գլուխիս համար ես կ'ըսեմ, ես վտանգաւոր եմ, աւելի լաւ ես իմ չհետեւիմ, աւելի կանեմ Յիսուսի։ Իսկ չորս կողմս միշտ մարդիկ կը դնենք, ըսելով՝ ինծի յիշեցուր, որ ես ինծի չհետեւիմ։ Ինծի յիշեցուր, որ ես ինձ չհետեւիմ, այլ Քրիստոսի։ Ամէն։ Փառաւորուի Տէրը։ Okay, ժամը ութը քսան կ'անցնի եւ մենք ունինք Աստուծոյ խօսքէն մի քանի խօսքեր։ Ո՞վ առաջին անգամ եկած է այս սրահին մէջ։ Կրնամ տեսնել, առաջին անգամ։ Երբեք ոտք դրած չէ այստեղ։ Եկած ես, հա, Տէրը օրհնէ, հա։ Ոտք դրած ես, հա, ուրեմն առաջին անգամը չէ։ Հա, թերեւս այսօր երկու ոտքով ներս պիտի մտնես։ Հալելույա։ Ո՞վ չորեքշաբթի հոս էր։ Ես ալ նոյն քարոզը պիտի տայի, հա։ Փառք քեզ, Տէր։ Մենք քեզ կը ողջունենք, մեր քոյր եղբայրները Փարիզէն նաեւ ձեզի կը ողջունեն, կ'աղօթեն մեր աղօթքի խումբը այսօրուայ համար յատուկ, ինչպէս չորեքշաբթի եւ միւս ծառայութիւններուն, այսօրուայ համար նաեւ կանգնած են աղօթելու, գիտէք ինչու, գիտէք ինչու, որ չըլլայ թէ ըսենք, աս ինչ լաւ ժամանակ անցուցինք։ Չեն աղօթեր, որ այսպէս բան մը ըսենք։ Աս ինչ լաւ էր։ Ոչ։ Կը խնդրենք եւ կ'աղօթեն մեր խումբը, որ ըսեն, աս ինչ լաւ էր Յիսուսը։ Աս ինչ լաւ Յիսուս ունինք։ Կամ շատեր ըսեն, այս Յիսուսին ես կ'ուզեմ աւելի հետեւիլ։ Անոր համար կ'աղօթենք։ Տարիներ եկեղեցի կրնանք գալ, բայց դեռ չփոխուինք։ Տարիներ կրնանք քարոզներ լսել, բայց դեռ նոյն միտքը ունենանք։ Տարիներ կրնանք կարդալ Սուրբ Գիրքը, բայց մեր բնաւորութիւնները չի փոխուի։ Սիրելի քոյր եղբայրներ, անոր համար կ'աղօթենք, որ ամէն մէկ հաւաքին այսպէս բան մը փոխուի մեր մէջ։ Չեմ ըսեր կատարեալ ըլլանք, դժուար է մէկ ժողովով, մէկ կեանք պէտք է, բայց գոնէ մէկ քայլ երթաս առաջ դէպի Յիսուս։ Մէկ քայլ աւելի Յիսուսի նմանինք։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Կրնանք ըսել ամէն։ Կրնանք, իրաւունք ունիք ամէն ըսելու։ Մի ամչնաք, եթէ համաձայն ես։ Մի հատ համար մը պիտի կարդամ, որ քիչ մը պիտի վախցնեմ ձեզի։ Փառք քեզ, Տէր։ Այսօրուայ թեման քիչ մը ցնցիչ է։ Քանի որ եթէ այսօրուայ թեմային հետ դուն խնդիր ունիս, քեզի ըսեմ, դուն յաւիտեան խնդիր պիտի ունենաս։ Եթէ այսօրուայ թեման քո սիրտդ, այսօրուայ նիւթը, եթէ քո սիրտիդ հասաւ եւ դուն շիտակ պատասխան չի տուիր, դուն շատ մեծ պրոբլեմներ պիտի գան քո առջեւդ։ Ուրեմն պատրաստուեցէք, կատակ չէ ինչ որ պիտի ըսեմ։ Ալէլուիա։ Գրուած է Մատթէոս Աւետարանին 22-րդ գլուխը։ Եւ կոչ մըն է, որ Յիսուս կ'ընէ առաջին համարէն, առակ մը կը պատմէ, անշուշտ, եւ կոչ մըն է։ Թոյլ տուէք, որ կարդամ։ Անոնք, որ Սուրբ Գիրք ունին, կրնան բանալ, իսկ անոնք, որ Սուրբ Գիրքը արդէն գոց գիտեն, բանալու պէտք չկայ, քանի որ գոց գիտես արդէն։ Կը զարմանամ, եկեղեցի, երբ որ կու գանք Աստուծոյ խօսքի դիմաց, ձեռքերնիս այսպէս շարժելով, սալլան, սալլան ներս կը մտնենք։ Մենք եկեր ենք Աստուծոյ խօսքէն խօսք առնելու այսօր։ Մենք եկած ենք Աստուծոյ խօսքէն խմելու, առնելու այսօր։ Ամէն։ Ալէլուիա, չես եկած մարդ լսելու։ Եկած Տիրոջ խօսքէն բան մը քաղես։ Ալէլուիա, ինչ ուրախ եմ, որ գիտեմ, որ պիտի քաղէ մէկը մի քանիներ, մի քանիներ, մի քանի բաներ։ Եւ յուսամ դուն այդ մարդը ըլլաս։ Ուրեմն Յիսուս կը պատմէ։ Յիսուս առակներով ըսաւ անոնց. «Երկնքի թագաւորութիւնը թագաւոր մարդու մը կը նմանի, որ իր որդիին հարսանիք ըրաւ եւ իր ծառաները ղրկեց կանչելու իր որդիին հարսանիքին հրաւիրուածները։ Անոնք չուզեցին գալ։ Նորէն ուրիշ ծառաներ ղրկեց ու ըսաւ. "Ըսէք հրաւիրուածներուն, ահա, իմ ճաշս պատրաստեցի, զուարակներս եւ գէր կենդանիներս մորթուած են եւ ամէն բան պատրաստ է հարսանիքի, եկէք"։ Բայց անոնք, արդէն մի քանի ալ հայ կար այդտեղ, անոնք անհոգութիւն ընելով չեկան։ Անհոգութիւն, անհոգութիւն ընելով չեկան։ Մէկը իր արտը ու միւսը իր առեւտուրին գնաց, ուրիշներ անոր ծառաները բռնեցին, նախատեցին եւ սպաննեցին։ Թագաւորն ալ երբ լսեց, բարկացաւ եւ իր զօրքերը ղրկեց, լաւ լսեցէք, ու այն սպաննողները սատկեցուց եւ անոնց քաղաքները այրեց։ Ո՞վ։ Թագաւորը, որ հրաւիրած էր այդ մարդկանց ինչի՞։ Հարսանիքի։ Ի՞նչ ըրաւ։ Անտարբեր մարդկանց, անհոգ մարդկանց, անոնք որ անարգեցին կոչը, ի՞նչ ըրաւ։ Չըսաւ, վնաս չունի, ի՞նչ ընենք, ասանկ են, ասանկ ալ։ Ոչ։ Եկաւ, սատկեցուց, կ'ըսէ, շատ կարեւոր է խօսքը, եւ այրեց իրենց տուները եւ քաղաքները։ Ինչո՞ւ։ Պարզապէս կոչին չպատասխանեցին։ Հասկցա՞ք այս առաջինը։ Այն ատեն իր ծառաներուն ըսաւ. «Հարսանիքը պատրաստ է, բայց հրաւիրուածները արժանի չէին, ուստի գացէք ճամբաներուն գլուխները եւ ով որ գտնելու ըլլաք, հարսանիքի հրաւիրեցէք»։ Բոլորը։ Այն ծառաները ելան ճամբաներուն վրայ եւ ով որ գտան, թէ չար, թէ բարի, ամէնքն ալ ժողվեցին եւ հարսանեաց տունը հրաւիրուածները լեցուեցաւ։ Թագաւորը երբ մտաւ, հարսնեւորները տեսնելով, մարդ մը տեսաւ։ Այդ մարդը ո՞վ էր։ Մարդ մը տեսաւ, որ հարսանիքի հանդերձը հագած չէր։ Ըսաւ անոր. «Ընկեր, ինչո՞ւ համար հոս մտար առանց հարսանիքի հանդերձի»։ Անիկա պապանձեցաւ։ Երբ որ խօսողը քու հետ թագաւորն է, պատճառաբանութիւն չես կրնար տալ։ Այն ատեն թագաւորը սպասաւորներուն ըսաւ. «Կապեցէք այս մարդը, անոր ոտքերն ու ձեռքերը, հանեցէք զանիկա դուրսի խաւարը, հոն պիտի ըլլայ լալ, ակռաները կրճտել, վասն զի կանչուածները շատ են, բայց ընտրուածները քիչ»։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, երկու տեղ այստեղ կը տեսնենք, շատ այս նիւթերով չի քարոզուիր այլեւս, կ'ըսեն, որ «Էյ, պատուելի, կը բաւէ, յա, ասանկ մարդկանց վախցնես։ Շատ կը վախցնես կոր, յա»։ Ես չեմ վախցնողը։ Ձեռքէս գայ, չեմ վախցներ։ Ինչո՞ւ հետ խնդիր պիտի ունենամ։ Քու ուզածդ կ'ըսեմ քեզի, եթէ ընկեր կ'ուզես ըլլալ հետս։ Բայց եթէ քու ուզածդ քեզի ըսեմ, Յիսուսի ըսածը քեզի չեմ կրնար ըսել։ Տեղ կայ, պէտք է մենք Տիրոջ խօսքը բերենք մեր առջեւ։ Այստեղ երկու անգամ Յիսուս կը խօսի դատաստանի մասին։ Վերջին դատաստանի մասին, որ բոլորս Պիտի ունենանք։ Վերջին անգամ, վերջին դատաստանի մասին տարբեր երկու մօտեցումներով Յիսուս կ'ըսէ. «Լուրջ հարց կայ ձեր առջեւը»։ Եւ այստեղ կը տեսնենք առաջինը, որ բոլորին հրաւիրուած էին, բոլորը հրաւիրուած էին։ Եւ փառք Տիրոջ, որ այստեղ Աստուծոյ համար չկայ սեւ, կարմիր, դեղին, ճերմակ, գիտէք այդ երգը կայ, անխտիր, ի՞նչ էր այդ երգը, մանկութեան կ'երգէինք, սեւ, ճերմակ, կարմիր, դեղին, խտրութիւն բնաւ չունի, զի բոլոր մանուկները, կիրակնօրեայ երգս եկաւ միտքս։ Այս տարի վերջ, հալելույա։ Տեսա՞ք ինչ լաւ է կիրակնօրեայ ընելը։ Կը քաջալերեմ անոնք, որ կիրակնօրեայ կ'ընեն, պզտիկներուն կ'ընեն, կը մնայ, կը մնայ։ Ուրեմն խտրութիւն չկայ, Աստուած կը հրաւիրէ բոլորին, բոլորին կ'ըսէ. «Եկէք», բոլորին կ'ըսէ. «Ահա ձեզի համար», բոլորին կը հրաւիրէ ինչի՞, հարսանիքի։ Ո՞րն է հարսանիքը։ Յաւիտենական օրհնութիւնը, յաւիտենական Յիսուսի հետ ըլլալը, մէկ խօսքով դրախտը, ուր որ պիտի ըլլայ այնտեղ, յաւիտեանս յաւիտենից օրհնութիւններ։ Տիրոջ ներկայութիւնը պիտի վայելես յաւիտեանս յաւիտենից, անոր համար Տէրը քեզի այնչափ կը սիրէ, որ կ'ըսէ. «Եկուր»։ Մենք երբեմն կը նեղուինք, հա, երբ որ մեր դրացիները մեզի իրենց հարսանիքին չեն կանչեր։ Չէ՞։ Կը նեղուիս, կռիւ ալ կ'ընես, քանի տարի ալ հետ չես խօսիր։ Տղան ամուսնացուց, չի կանչեց, յա։ Կ'ըլլայ մը, յա, մոռցաւ ես իրեն համար ինչեր ըրեր էի։ Կռիւը կը սկսի։ Հոս Աստուած, ամենակարող Աստուած, ահա քեզի եւ ինծի, մարդկանց, կը հրաւիրէ իր որդւոյն հարսանիքին։ Հալելույա։ Եւ այդ հարուստ Աստուածը, որ բոլորին կը հրաւիրէ, անխտիր ձեւով կը հրաւիրէ։ Եւ դիմացի պատճառաբանութիւնները ի՞նչ է։ Կ'ըսէ, անհոգութիւն ըրին։ Հոգերնին չէ։ Երկինք կայ, երկինք չկայ, դատաստան կայ, դատաստան չկայ։ Հոգերնին չէ, Աստուած է հրաւիրողը, Յիսուս խաչուեցաւ, Յիսուս յարութիւն առաւ։ Հոգերնին չէ մարդիկ այսօր։ Հոգերնին չէ, զբաղուած են։ Գացէք նայեցէք մէկը։ Հիմա ձեր մէջ հարցում հարցնեմ, մի պատասխանէք, բայց մտքերնիդ պատասխանեցէք։ Երբ որ կ'ըսենք, Սուրբ Գիրք կարդացի՞ր, առաջին պատասխանը որ կու տաս, «Է, ժամանակ չունեցայ»։ Է, դուն աս մարդոցմէ անչափ ալ լաւ չես, հա։ Ինչո՞ւ, քանի որ երկնքի թագաւորութեան կը հրաւիրէ եւ ահաւասիկ մարդիկ անհոգ են, զբաղուած են եղեր, մէկը արտ առեր է, մէկը iPhone առեր է, մէկը օթօ առեր է, մէկը դմբլեկ առեր է, մէկը կիթառ առեր է, զբաղուած ենք այս հարցերով, հիմա ժամանակ չունենք հոգեւոր բաներով զբաղուիլ, հովիւ, մենք Լիբանանը շատ խնդիր ունի, նայիր, Տահիան զարկեցին, կ'ըլլայ ալ մեր գլուխն ալ կամ մը, վայ, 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 խնդկարուեր ենք, աս կայ, ան կայ, իրար անցած ենք, ամէնս իրար անցած ենք, ժամանակ չունենք հոգեւոր բաներու, եւ ես քեզ կ'ըսեմ, անհոգ մարդուն վերջաւորութիւնը շատ վատ է։ Ինչպէս այս պատմութիւնը մեզի կը սորվեցնէ։ Որեւէ մէկ բան պէտք չէ քեզ արգիլէ Տիրոջ հոգեւոր յարաբերութեան մէջ մտնելու։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Երբ որ կ'ըսէ, «Եկէք մտէք երկինք, դրախտ», ասիկա նաեւ կոչ է ապաշխարութեան, վերստին ծնունդի, որ մարդիկ գան եւ ըսեն. «Տէր, մենք մեղաւոր ենք, բայց քո շնորհքով մենք կ'ուզենք փրկուիլ, մեզ ներէ, մեզ փրկէ, մեզ մտցուր երկնքի թագաւորութիւնը»։ Լաւ լսեցէք, մեռնելէդ վերջը երկինք չէք երթար։ Մեռնելէդ առաջ պիտի որոշես ուր կ'երթաս։ Ուրեմն մի վստահիր մեռնելէդ վերջը, որ պիտի գամ քեզ համար աղօթք ընեմ, չկայ անանկ բան։ Ես չեմ ըներ քեզ համար աղօթք։ Հեչ մէկն ալ չըներ, ընեն նէ ալ չի հասնիր տեղը։ Հիմա է, հիմա է հարսանիքին հրաւերին ինչ ընելը, ընդառաջելը։ Անհոգութիւն ըրին, եւ ես այս առաջին կէտը հասկնալէն յետոյ, երկրորդ կէտը շատ վախցուց ինծի, եւ կ'ըսէ, թագաւորը իրենց տուները այրեց։ Այստեղ կը սորվեցնէ լրջութիւնը եւ Աստուծոյ բարկութիւնը այդ մարդկանց, որ անհոգ են իր խօսքին, անհոգ են հոգեւոր բաներուն, կարեւորութիւն չեն տար, indifférence կ'ըսեն ֆրանսերէն, անհոգութիւն կ'ընեն, ամենէն մեծ մեղքը այդ անհոգութիւնն է, որ դուն շատ հոգ չես տանիր քո հոգեւոր կեանքով, Աստուծոյ հետ քայլելով, սուրբ կեանք ապրելով, աղօթքի կեանքով, Սուրբ Գիրքի կեանքով, Աստուծոյ հրամանով, շատ կարեւորութիւն չես տար, ինչո՞ւ եղեր, շատ զբաղ ես, յոգնած ես, ոտքդ կը ցաւի, գլուխդ կը ցաւի, աչքդ կը ցաւի։ Շատեր ալ կ'ուրախանան, կ'ըսեն, որ «Է, հովիւ, չեմ կրնար կարդալ»։ Ինչո՞ւ, ակնոց չունիմ։ Ուրախ են, որ ակնոց չունի եւ չի կարդար։ Ես տեղը ըլլամ, ակնոց կ'առնեմ կարդալու համար։ Քանի անգամ փոխեր եմ ասիկա 20 տարի է ի վեր։ Ինչո՞ւ, քանի որ չեմ տեսներ։ Ալելույա։ Ուրեմն, ժողովուրդ ջան, դուք ձեզի պատճառաբանութիւն մի գտնէք, որ Տէրը կը կանչէ մեզի հոգեւոր կեանքի, ապաշխարութեան, զղջումի, ապաշխարես, կեանքդ փոխես, յանձնուես, Յիսուսի նուիրուես, Սուրբ Հոգիով լեցուիս։ Այս բանի կը հրաւիրէ քեզ, ուրիշ բանի չէ։ Եւ դիմացը պատճառաբանութիւն մի՛ ըներ, սիրելիս, ըսելով ժամանակ չունիմ, յոգնած եմ, ասեմ, անեմ։ Այդ մարդկանց կ'ըսէ ընտանիք, բանը, տուները եւ քաղաքները այրեց Տէր Յիսուս, ես սկսայ վախնալու, ըսելով որ ամէն անգամ որ ես անհոգ եմ հոգեւոր բաներու, դիմացս վտանգաւոր բան կայ։ Կը հետեւի՞ք ինծի։ Ուշ չէ, չէ՞, լաւ է ժամը։ Ամէն անգամ որ ես, որ քարոզ կը լսէք եկեղեցիներու մէջ, Սուրբ Գիրք կը կարդաք, վստահ եմ ամէն անգամ Աստուած տարբեր ձեւով քեզի պիտի ըսէ, սիրելիս պիտի ըսէ, փոխուիր։ Կեանքդ փոխէ, մտածելակերպդ փոխէ, Յիսուսի նմանուիր, եկուր։ Դիմացը շատ պատասխանները կը տեսնես, ես ինձմէ գիտեմ, հիմա ժամանակը չէ։ Քիչ յետոյ, իրիկունը կ'աղօթեմ։ Գիտեմ որ շատեր իրիկուն անկողին կը մտնէք, կ'աղօթէք։ Քեզի ըսեմ, մի՛ աղօթեր ան տեղը, քունդ անչափ եկած կ'ըլլայ, որ աղօթքդ առաստաղին վեր չ'ելլեր։ Յոգնած ես։ Աչքերդ գոց կ'աղօթես, իբր թէ աչքերդ գոց կ'աղօթես, ու միշտ կը քնանաս կոր։ Անանկ բաներ ալ կայ։ Երբ որ պաշտամունքի ընթացքին ըսենք, աղօթենք, մարդը կ'ըսէ, «Օհ, վերջապէս»։ Աչքը կը գոցէ մէկ հատ մը, քուն կու տայ։ Իր համար աղօթքը չէ, իր համար քունը եկաւ։ Պատուելին ալ ըսաւ, աչքերը գոցենք, է մարդը ուրախ է, աչքերը գոցեց։ Կը հասկնա՞ք, հոգեւոր բանի հետաքրքրուած չենք։ Մարդը քեզի կ'ըսէ, աղօթենք, փոխուիր, Տիրոջ առաջ եկուր, պաշտէ Տիրոջը, Սուրբ Հոգիով լեցուիր, Յիսուս անունը տուր։ Ատիկա կ'ըսէ քեզի պատուելին բեմէն, դուն ատկէ կ'ըսես, «Օհ, աչքերս գոցեմ, ալ քիչ մը հանգստանամ»։ Կը հասկնա՞ք, անհոգութիւն ասիկա է։ Այդտեղ Տէրը մեզի կոչ կ'ընէ, ինչպէս այսօր, ինչպէս տարբեր քարոզներու ընթացքին, ինչպէս տարբեր աւետարանչական ժողովներու, կամ ինչպէս տարբեր ժողովներու, որ միշտ ամէն անգամ Աստուծոյ խօսքին առջեւ դուն եւ ես պատասխան ունինք տալիք։ Քիչ առաջ ըսի, եթէ շիտակ պատասխանը չտաս, վտանգաւոր բան կը սպասէ քեզի։ Կեանքդ յանձնէ Յիսուսի։ Եւ եթէ ապաշխարես, կեանքդ յանձնես Յիսուսի, շատ ուրախ եմ, նորոգուիր ամէն օր։ Բերնէդ Յիսուսը ելլէ, սրտէդ Յիսուսը ելլէ, աչքէդ Յիսուսը ելլէ։ Անհոգ մի՛ ըլլար, հարսանեաց կեանք ունինք։ Իսկ երկրորդ բանը, որ կը պատահի, աւելի ինծի համար, աւելի կը խանգարի եւ կ'ուզեմ անոր վրայ քիչ մը աւելի շեշտը դնել, ժողովուրդ, երբ որ կ'ըսէ, այդ մարդիկը անարգեցին, չեկան, գնաց, կ'ըսէ, բոլորին կանչեց։ Կաղին, տկարին, ով որ գտնէք, կ'ըսէ, ճամբան, չարը, բարին, ով կայ, բոլորը եկէք։ Շատ լաւ։ Եւ ըսեմ ձեզի, փառք Աստուծոյ, որ ըսաւ, որուն որ գտնէք, կանչեցէք։ Այդ որուն որ գտնէքին մէջ ես ալ կայի։ Ալէլուիա։ Ես ալ կորսուած մէկն էի անտեղ։ Լաւ որ Աստուած ըսաւ, նայեցէք, Սաքոյին պէս մէկն ալ կանչեցէք։ Ան ալ կ'ընդունինք, խնդիր չէ։ Կ'ըլլայ մը յա Սաքոն, թող գայ, վնաս չունի։ Բայց Սաքոն շատ աղտոտ է, գիտեմ, բայց թող գայ։ Սաքոն այդ մարդը չէ, որ երկինք պիտի երթայ, խնդիր չէ, բայց կանչեցէք դուք։ Ինչ կ'ըլլայ, ինչ ըլլար, կանչեցէք։ Ալէլուիա։ Ես անոր ուրախ եմ, որ Աստուած քեզի ալ կը կանչէ։ Ամենէն աղտոտը, մեղաւորը մեր մէջ, ամենէն տկարը, ամենէն ցածը, ամենէն բարձրը Յիսուսի շնորհքին կանչուած է։ Գացէք, կ'ըսէ, ով կը գտնէք, կանչեցէք, ով կը գտնէք, կանչեցէք։ Ամէնքն ալ եկան, կ'ըսէ, հարսանիքը մտան, է, նորմալ է, այդ աղքատ պիչերը մարդիկները հարսանիք լսեցին, ըսին, երթանք ուտենք, խմենք բաներ մը, գոնէ անօթի էինք, գոնէ երթանք հարսանիքի մէջ մտնենք, ատ ալ կ'ըլլայ, չէ՞։ Մենք գիտենք, ազգեր կան, անուն չեմ ուզեր տալ, ազգեր կան, որոնք, երբ որ հարսանիք կ'ընեն, չեն հրաւիրեր։ Ամէն մարդ կրնայ երթալ։ Իր ազգէն, այդ ազգէն ով կայ, ըսենք թէ լսեց, որ Սարգիսը կ'ամուսնանայ կոր, կ'երթայ։ Կը ճանչնայ, չի ճանչնար, կարեւոր չէ։ Սարգիսը իր ազգէն է, իր ազգէն է, կ'երթայ։ Մարդիկ կ'ըսեն, որ «Է, տունը այն օրը ճաշ եփելու տեղը երթանք, հարսանիքը ուտենք, խմենք»։ Անոնք կ'ըսեն, եւ կ'երթան։ Ոնտեղ 700, 800 հոգի մարդ կու գայ հարսանիքի։ Ալէլուիա։ Աս մարդիկ ալ այդպէս էին։ Լսեցին, որ իրենք աղքատ են, գիւղացի մարդիկ, լսեցին, որ հրաւէր կայ, երթանք, թագաւորը կը հրաւիրէ կոր մեզ։ Ինչ պատիւ։ Եւ այդ մարդիկը աւելի պատուեցին Աստուծոյ, աւելի պատուեցին թագաւորին, քան թէ այդ մարդիկը, որ հրաւիրուած էին։ Քանի որ այդ մարդիկը ըսին, եթէ թագաւորը չհրաւիրէր, մենք երբեք չէինք կրնար երթալ հարսանիքի։ Լաւ որ թագաւորը հրաւիրեց։ Ինչ որ կ'ըսեմ, միայն ապաշխարածները մեր մէջ կրնան հասկնալ։ Լաւ որ Յիսուս եկաւ ինձ, յայտնուեցաւ։ Եթէ Յիսուս չյայտնուէր ինձ, ես ո՞ւր հարսանիք ո՞ւր։ Ես ո՞ւր հոգեւոր կեանքը ո՞ւր։ Ես ո՞ւր քարոզը ո՞ւր, եթէ Յիսուս չյայտնուէր քեզ։ Ուրեմն այսօր այդ օրն է, որ Յիսուս քո սրտի դուռը կը զարնէ, կ'ըսէ. «Նայիր, մեղաւոր ես, տկար ես, կաղ ես, ինկած ես, օքէյ, հասկցանք, գիտենք։ Քեզի շատ լաւ գիտէ, պէտք չկայ, բայց ես քեզի կ'ուզեմ հարսանիք։ Ես քեզի հարսանիքը կ'ուզեմ տեսնել։ Ես կ'ուզեմ քեզի, որ իմ հետ գաս։ Ես կ'ուզեմ քեզի, որ իմ հետ ապրիս։ Ասիկա պատիւ է։ Ի՞նչ է։ Մենք պատիւ ունինք այդ կոչումին։ Փառք քեզ, Տէր, որ պատիւ ըրաւ մեզի պէս մարդկանց։ Եւ այդ մարդը որ կ'ըսէ, «Ես ալ անչափ ալ անպատիւ չէի, հա», այդ մարդը երկինք չի կրնար երթալ։ Միայն այդ մարդը որ գիտէ որ ինք արժանի չունի Աստուծոյ առջեւ, այդ մարդն է որ պիտի փրկուի։ Քանի որ այդ մարդն է որ հրաւիրուած է այս հարսանիքին։ Բայց նայեցէք, այստեղ բան մը կը պատահի, կ'ուզեմ անոր վրայ շեշտ դնել։ Մարդ մը եկաւ, կ'ըսէ, ներս մտաւ, ինքը իր հագուստով։ Վստահ եմ որ հայ էր աս մարդը։ Ասի մեր բնաւորութիւնն է։ Մենք աս բնաւորութիւն ունինք։ Ես իմ ուզածս կ'ընեմ։ Ես գիտեմ։ Ես ասեմ, ես անեմ, մենք ասանկ ենք։ Այս մարդն ալ ներս մտաւ։ Եւ որ ներս մտաւ, ամէն մարդ նայեցան աս մարդուն, այդտեղի միւս գիւղի մարդիկները ուրախ էին, որ իրեն հարսանեաց հագուստ կու տային, պատուոյ հագուստ, ոսկեզօծ եւ այլն։ Իրենք այստեղ շլլխտի կ'ըսէք, չէ՞։ Գիտէք, չէ՞, շլլխտին։ Հայերէն ի՞նչ է։ Լկտի, ապրիս։ Մերսի, շնորհակալ։ Լկտի։ Մի խօսքով, թափթփած, ծակծկած մարդ, իրեն կը հրաւիրեն երկնքի, աւելի ճշդակը, հարսանիքի թագաւորութեան տունը, եւ այդ մարդը կ'ըսէ որ ինչ լաւ, հագուստ չունիմ, խնդիր չէ, հագուստ չունիս, խնդիր չկայ, մենք քեզի կու տանք, ան ալ կու տանք։ Դու միայն եկուր։ Մենք քեզի թագաւորութեան հագուստը կու տանք։ Մենք քեզի դրախտի հագուստը կու տանք։ Յիսուս մեզի դրախտի հագուստը կու տայ, որ մենք ներս մտնենք։ Հիմա այստեղ թագաւորը կ'ըսէ, բոլորին կանչեցէք, բայց նայեցէք, ներս մտնելու համար իմ սիստեմով ներս պիտի մտնէք, իմ ուզելով, իմ կամքին համաձայն, իմ ձեւերով, ոչ թէ քու ձեւերով։ Դրախտ երթալու համար Յիսուսի ձեւը պիտի առնես։ Եւ ի՞նչ էր այստեղ։ Հարսանեաց հագուստը հագնել։ Հարսանեաց հագուստը, եթէ լաւ կը կարդանք, թագաւորն էր, որ կու տար։ Քանի որ բոլորը աղքատ էին։ Բայց այս մարդը ըսաւ. «Ես պէտք չունիմ։ Ես իմ հագուստով կու գամ։ Իմ հագուստս աւելի լաւ է։ Իմ հագուստս անչափ վատ բան մը չէ։ Մէկ խօսքով, ես ալ կրնամ մտնել ինչպէս որ եմ հարսանիք»։ Բայց թագաւորը ըսաւ. «Չէ, իմ հարսանիքս իմ հագուստով ներս կը մտնես։ Իմ դրախտս իմ դուռէս ներս կը մտնես։ Իմ դրախտս, որ ես քեզի կու տամ, իմ տուած սիստեմով ներս կը մտնես»։ Այս մարդուն մեղքը գիտէ՞ք ինչ էր, որ ինք հպարտ էր, որ ինք ըսաւ. «Ես պէտք չունիմ թագաւորին հագուստին, ես գիտեմ, իմ հագուստս լաւ է։ Բարի մարդ եմ, մաքուր հագուստ ունիմ, չարութիւն չեմ ըրած»։ Բոլորը այդպէս կ'ըսեն, մէկու մը կ'ըսես, պէտք է դուն զղջաս, ապաշխարես, կ'ըսէ. «Ի՞նչ են, ի՞նչ են։ Լաւ եմ, բան մը չեմ ըրած, ճանճի մը չեմ նեղացուցած»։ Անցեալ անգամ մէկը կ'ըսէր, որ այս մարդը անչափ բարի է, կ'ըսէ։ Ճանճի մը չի դպաւ, յա, կ'ըսէ։ Ճանճին չի դպաւ կրնայ ըլլալ, բայց գիտես քանիներուն սպաննեց լեզուով։ Ճանճին չի դպաւ, հասկցանք, է, բայց լեզուով։ Ուրեմն, երկնքի թագաւորութեան հարսանիքի մէջ մտնելու համար դուն քու ոչ իմաստութիւնով կրնաս մտնել, լաւ լսէ, սիրելի քոյր, եղբայր, ոչ քու իմաստութիւնով, ոչ քու դիպլոմներով, ոչ քու խելացիութիւնով, ոչ քու գեղեցկութիւնով եւ ոչ ալ քու հաւատքով։ Երկինք մտնելու համար, այստեղ երկինքի խորհրդապատկերն է, երկինք մտնելու համար Յիսուս պէտք է քեզի հագուստ տայ։ Այդ հագուստով ներս կրնաս մտնել։ Հալելույա։ Առանց այդ հագուստին, որչափ ալ մեր մէջ խելացի մարդ կայ, կրնանք լաւ տեղեր երթալ, թերեւս նախագահներուն քովը երթանք նստինք, բայց երկնքի թագաւորութեան մէջ չենք կրնար մտնել։ Կրնայ ըլլայ շատ լաւ մարդ ես, շատ խելացի մարդ ես, շատ մեծ տիտղոս ունիս, աթոռներ ունիս թերեւս, այո, խելացի ես, այդպէս մարդ ալ պէտք է մեզի, բայց երկինք չի կրնար մտնել ինքը իրեն վստահելով։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, երկրորդ օրինակը, որ այստեղ կու տայ, Յիսուս կը պատմէ դատաստանի օրինակը, նայեցէք, կ'ըսէ, եթէ դուք հագուստը հագած չըլլաք, որ ես ձեզի կու տամ, դուք պիտի դատապարտուիք, նայեցէք, համար ինչ կ'ըսէ, հոն պիտի ըլլաք լալ եւ ակռաները կրճտել, դժոխք կ'ընէ։ Եթէ մենք ամէն օր չհագնինք Յիսուս Քրիստոսը, էս ապաշխարութիւնն է։ Կ'ըսէ, անիկա, կ'ըսէ, հարսանիքի հանդերձ, առանց հարսանիքի հանդերձի ներս կը մտնէ։ Այդ հանդերձը ինչի՞ խորհրդապատկերն է։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ հանդերձը։ Մաքրութիւնը։ Համարներ կայ, հիմա չմտնենք, Սուրբ Գիրքի սերտողութիւն չընենք, գոնէ քեզի ուղղութիւնը տամ շատ շուտ։ Երբ որ ներս կ'ուզես մտնել, Աստուած պէտք է քեզի մաքրէ իր հոգիով։ Մաքրող Աստուած է, բայց դուն պիտի ընդունիս, դուն պիտի ապաշխարես, դուն պիտի ուզես հանել քու հագուստդ եւ հագնիլ Աստուծոյ տուածը։ Քու արդարութեանդ մի վստահիր, քու խելացիութեանդ մի վստահիր, դու հաւատքիդ մի վստահիր, պիտի հանենք եւ հագնինք, ամէն օր հանել, հագնիլ կայ։ Ալէլուիա։ Կը հետեւի՞ք միտքը, հանել, հագնիլ, հանել, հագնիլ, հանել իմս, հագնիլ Յիսուսը, հանել իմս, հագնել Աստուծոյ իմաստութիւնը, խորութիւնը, մաքրութիւնը, արդարութիւնը, ուրախութիւնը, շատ բաներ կայ կրնամ ըսել, հագուստին խորհրդապատկերը շատ խորունկ է, որ սրբութիւն է, ներում է, Աստուած կը ներէ եւ կը հագցնէ քեզ իր նոր արդարութիւնը, կը ներէ քու աղտոտ հագուստդ կը հանէ եւ կը հագցնէ քեզի իր օրհնութիւնը, իր նորութիւնը, ասի ապաշխարութիւնը եւ Աստուած կու տայ, եթէ այսպէս չըլլայ, դու չես կրնար մտնել, եւ եթէ չի մտնես դուն, ըսեմ քեզի, կարդամ, հանեցէք զանիկա դուրսի խաւարը։ Հոն պիտի լալ, ակռաները կրճտել։ Հիմա թերեւս կ'ըսես, հա, հովիւ, ես ապաշխարած եմ։ Մի հատ լար, հարց տուր դուն քեզի։ Իրակա՞ն։ Իրակա՞ն։ Վստահ ես ինչ կ'ըսես։ Իրակա՞ն։ Այդտեղ մտնելու համար հանել, հագնիլ կայ։ Յիսուսը պիտի, մարմինդ պիտի հանես, Յիսուսը պիտի հագնիս։ Հոն մտնելու համար օրհնութիւն կայ, կ'ըսէ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ձեր վրայէն հանէք ձեր առաջուայ վարմունքները ունեցող հին մարդը, որ խաբեբայ է ցանկութիւններով ապականուած, եւ նոր մարդը ձեր վրայ հագնէք, որ Աստուծոյ պատկերին այդ նոր մարդը Յիսուսն է։ Քիչ առաջ ինչ ըսի, մեր բնաւորութեան գիծերը, մեր մտածելակերպը, մեր խօսակցութիւնները, մեր որոշումները, մեր ընտրութիւնները պիտի հանենք, քանի որ Տէրը հոն մտնելու համար իր հագուստը պիտի հագնենք, Յիսուսը պիտի հագնենք, Յիսուսի պէս պիտի ըլլանք, Յիսուսը պիտի հագնենք, առնենք մեր վրայ եւ ըսենք. «Տէր, իմ հագուստով ես չեմ կրնար հաճեցնել քեզ, փոխէ իմ հագուստս, նոր հագուստ հագցուր ինծի, քո անձդ հագցուր իմ վրաս, Յիսուս, դուն եղիր իմ նոր հագուստս, որ ես կարողանամ մտնել յաւիտենականութեան մէջ, որ բոլորիս համար է եւ բոլորս ալ պիտի երթանք հոն»։ Ոչ թէ դրախտ, այլ յաւիտենականութիւն, կամ դրախտ, կամ դժոխք։ Ըսել է փախուստ չի կայ։ Յիսուս չխօսեց այս պարապ բանը պատմութիւն պատմելու համար։ Աղամա, սիրելի քոյր, եղբայրներ, երկու ձեւով կը ներկայացնէ Յիսուս դատաստանի լրջութիւնը։ Անհոգ մարդը հոգեւոր բաներուն, թերեւս այդպէս մարդ ես դուն, անչափ զբաղուած ես, այսօր որոշէ եւ ըսէ, որ ես կ'ուզեմ հոգեւոր բաներով զբաղուիլ։ Հոստեղ կայ հովիւներ, այստեղ կայ ծառայողներ, այստեղ կայ մարդիկ, որ կրնան օգնել քեզի։ Սուրբ Գիրք չունիս, Սուրբ Գիրք կու տան, կ'ուզես քեզի կ'օգնեն, կ'օգնեն, որ դու լաւ սորվիս Աստուծոյ խօսքը, խնդիր չկայ, ամէնն ալ պատրաստուած են, ամէնն ալ կ'ընեն այդ բանը։ Բայց անհոգ մի ըլլար հոգեւոր բաներու, եթէ անհոգ ըլլաս, դու խնդիր ունիս։ Հոգեւորդ կերակրէ, հոգեւորդ կերակրէ, հոգեւորդ կերակրէ։ Ոչ թէ, կ'ըսէ, պիտի քանդուի։ Իսկ երկրորդը, երկրորդ պատկերը, կ'ըսէ, մտնելու համար Յիսուսը պէտք է հագնիս։ Քու վրադ մի վստահիր, քու խելացիութեան մի վստահիր։ Որոշէ Յիսուսի հետեւիլ, որոշէ Յիսուսի համար քալել, որոշէ Յիսուսի խօսքով քայլել, սիրելի քոյր, եղբայրներ, յուսամ քու ներսիդիդ չգար, որ շատ կարեւոր բան կ'ըսեմ։ Ալէլուիա։ Ես այս խօսքը, որ մէկը ինծի քարոզէր, գիտէք ինչ կ'ընէի, չեմ գիտեր դուն, բայց ես վստահ եմ, այս խօսքը եթէ մէկը քարոզէր, նստած տեղէս ոտքի կ'ելլէի, կ'ըսէի. «Ի՞նչ պիտի ընեմ»։ Կ'ըսես կոր, օքէյ, բայց ի՞նչ ընեմ։ Կայ մէկ հատ ի՞նչ ընեմը ունի սրտի մէջ, ոչ թէ հոգերնիդ չէ։ Նոյնիսկ եկեղեցիի մէջ անհոգութիւն կայ։ Հատէ հովիւ, 9 եղաւ, յալլա։ Կամաց կամաց վերջացուր արդէն, քուներնիս եկաւ։ Տեսա՞ր, նոյնիսկ քունը քեզի արգելք է։ Լուրջ յաւիտենական կեանքի մասին կը խօսինք։ Ուրեմն, մէկը չի կրնար այդ սուրբ եւ նաեւ այդ լուրջ Աստուծոյ դիմաց ելլել ինքը իր կարծիքներով։ Պէտք ունիս փոխես քո միտքը, հագնիս Յիսուս Քրիստոսը, մի խօսքով ապաշխարես, զղջաս։ Մէկը ըսաւ անցեալ օրը. «Ի՞նչ է ապաշխարութիւնը, հովիւ։ Կրնա՞ս բացատրել ինծի ինչ է ապաշխարութիւնը»։ Ըսի. «Շատ պարզ բան»։ Գիտեմ, տարբեր եկեղեցիներ տարբեր բան կ'ըսեն։ Երբեմն նմանպէս եկեղեցիներ բաներ մը կ'ըսեն, որ ես ալ կը յոգնիմ լսելէն։ Հաւատացեալներուն կ'ըսես ապաշխարութիւն ինչ է, քեզի կը պատմելու կը սկսի բաներ մը, առաջին համար տողը կը հասկնաս, արդէն 5 վայրկեան վերջ չես հասկնար ինչ ըսաւ։ Կոմպլիկէ բաներ կ'ընեն, շատ պարզ է ապաշխարութիւն։ Ապաշխարութեան միտքը ատ է, որ ես իմ կամքս փոխելու նպատակով գամ Յիսուսի քով, որ իմ կամքս փոխուի եւ քալեմ թագաւորութեան սկզբունքներով։ Այս մարդը ուզեց թագաւորութեան մէջ մտնել, բայց իր կամքով։ Չապաշխարեց։ Եւ շատեր կը կարծեն երկինք պիտի երթան, կը սխալուիք։ Շատեր կարծեն պիտի փրկուիք, կը սխալուիք։ Շատեր կարծեն, որ դրախտ պիտի երթան, կը սխալուիք։ Դրախտ երթալու համար իր սկզբունքի մէջ պիտի մտնենք։ Ապաշխարութիւնը, զղջումը այդ է, որ ես կ'ուզեմ այլեւս քալել թագաւորութեան, թագաւորին սկզբունքին, քանի որ ես հրաւիրուած եմ երկնքի թագաւորութեան հարսանիքին։ Սարգիսին տունը չես հրաւիրուած։ Հասկնա՞ս։ Իմ տունս հրաւիրուիս, թէ կ'ըսեմ կօշիկներդ հանէ ներս մտիր։ Դուն ալ կ'ըսես, էհ, այդ մարդը կօշիկները կ'ուզէ որ հանենք, կանենք, կ'ըլլայ, չէ՞, տուներ կան, երբեմն անչափ մաքուր է, որ ներս կը մտնաս, կը վախնաս, որ կօշիկդ պիտի աղտոտէ, կ'ըսես կօշիկս հանեմ, հա կ'ըսէ։ Յուսամ այդ օրը գուլպադ ծակ չըլլար։ Հիմա Յիսուս կ'ըսէ, Աստուած կ'ըսէ մեզի, եկէք երկնքի թագաւորութեան, դուռին առջեւ կեցեր ես։ Կ'ըսէ նայիր, ներս մտնելու համար իմ սկզբունքս։ Ես հագուստ պիտի տամ քեզի, քու ուժերով չէ որ կը մտնես, ոչ զօրութիւնով է կ'ըսէ, ոչ իմաստութիւնով է, այլ Սուրբ Հոգիով է։ Աստուած կու տայ մեզի, որպէսզի մենք մտնենք։ Այդ ինքը տալ այս մարդը չուզեց, քանի որ հպարտ էր։ Ես ունիմ, ես գիտեմ, ես կը կարծեմ։ Բայց ահաւասիկ երէկ, յիշէք, չորեքշաբթի ըսի, հաւատքը խոնարհութիւն է։ Հաւատքը խոնարհութիւն է։ Ուրեմն խոնարհութիւն ի՞նչ։ Տէր, օգնէ ինծի, որ քու թագաւորութեամբդ պէս ապրիմ, քու սիստեմովդ ապրիմ, օգնէ ինծի, Տէր իմ Աստուած։ Ես քեզ պէտք ունիմ։ Մինչեւ այսօր ես իմ գլուխովս կ'ապրէի, այս մարդուն նման։ Ես իմ գլուխովս կ'ապրէի, ես գիտէի, որ ես լաւ եմ, ես շիտակ եմ, ես աս եմ, ես ան եմ։ Բայց հիմա հասկցայ, որ ոչ, քեզի հետ քալելու համար քու սիստեմով պիտի քալեմ։ Քու հնազանդութեամբ պիտի քալեմ, քու խոնարհութեամբ պիտի քալեմ, քու ըսելովդ պիտի քալեմ։ Ես չեմ կրնար քու հարսանիքիդ գալ իմ սիստեմով։ Քու հարսանիքիդ քո սիստեմով պիտի գամ։ Ամէն։ Քրիստոսը հագնիրը, Քրիստոսը հագնիրը ըսել է Քրիստոսի նոր թագաւորութիւնը սկսիլ ապրիլ։ Այսօր օրն է քեզի, սիրելի քոյր, եղբայր, որ դուն որոշում ունես։ Այստեղ երեք, երկու տեսակ մարդ կայ։ Ըսենք երեք տեսակ մարդ։ Թելեֆոնը պատասխանեցէք, մտնային կով է։ Ալելույա։ Անցեալ անգամ մէկ ասանկ ըսի, պատասխանեց։ Ըսի, ո՞վ է։ Ըսաւ, մամաս է։ Ըսի, բարեւ է։ Փառք քեզ Տէր։ Յա, բարեւենք, օրհնենք իրեն։ Խնդիր չէ։ Երեք տեսակ մարդ կայ։ Մարդիկ կան մեր մէջ, որ շատ զբաղ են։ Հոգեւոր բաներու տեղ չունին։ Ապաշխարէ։ Կեանքդ յանձնէ Յիսուսի։ Հոգեւորներ կան, որ շատ զբաղ են եւ հոգեւոր բաներու տեղ չունին։ Զղջա, դարձիր։ Անունով հոգեւոր չկայ Սուրբ Գիրքին մէջ։ Կեանքով Յիսուսի աշակերտներ կայ Սուրբ Գիրքին մէջ։ Զղջա։ Իսկ մարդիկ կան մեր մէջ, որ կը կարծեն, որ իրենց հաւատքը իրենց սրտին մէջն է, իրենք գիտեն։ Իրենք այսպէս կը կարծեն։ Եղբայրներ կու գան կ'ըսեն, եղբայր, ասանկ չէ, չէ, ես գիտեմ։ Այդ մարդը վտանգի մէջ է։ Սիրելի քոյր, եղբայր, դուն ո՞վ ես։ Իսկ չորրորդ մարդ, տեսակ մարդ կայ, յուսամ այդպէս ըլլանք, որ ըսենք, Տէր, եթէ մենք ուզենք Քրիստոսի հետեւորդ մարդ ըլլալ, ես Քրիստոսի պէս կ'ուզեմ քայլել։ Իմ վրայէս կը հանեմ իմ մտածելակերպս եւ կը խնդրեմ, որ ով Տէր օգնէ, որ քուկդ հագնիմ իմ մէջ։ Կ'ուզեմ ապաշխարել, Տէր։ Իմ վրաս չեմ ուզեր վստահիլ։ Այնքան ալ մաքուր մարդ չեմ։ Երկինք մտնելու մաքուր մարդ չեմ, թերեւս ինձմէ աւելի լաւ ես։ Իրար համեմատելով մենք այստեղ մէկէն միւսէն լաւը կրնանք գտնել։ Okay։ Բայց երկինք մտնելու համար իր հագուստը պիտի հագնիս։ Յիսուսը պիտի հագնիս, արդարութիւնը պիտի գայ։ Պէտք է ներուիս, պէտք է մաքրուիս, պէտք է սրբանաս, Պէտք է ինքը տայ քեզի բան մը, եւ ատիկա այդ բանը Սուրբ Հոգին է, որպէսզի ապաշխարես։ Եթէ Աստուծոյ Հոգին իմ սրտիս չդպնէ, ես չեմ կրնար ապաշխարել։ Բայց ես պէտք է խնդրեմ։ Ուրեմն կոչ կ'ընեմ քեզի, եթէ կայ մեր մէջ։ Նայեցէք, այստեղ կոչ կ'ընեմ, որ եթէ կայ մեր մէջ մարդիկ, որ դեռ իրենց կեանքը յանձնած չեն Յիսուսի, լուրջ առէք այս խօսքս, որ իրենք դեռ ըսած չեն. «Յիսուս, ես քո սիստեմով կ'ուզեմ քայլել, քո խօսքի համաձայն կ'ուզեմ քայլել»։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ժամանակ մի կորսնցնէք։ Ապաշխարութեան աղօթքը, ապաշխարութեան քայլը այդ է, որ դուն ըսես. «Տէր, ես, հա, եկեղեցի կ'երթամ, հա, հաւատացեալ եմ, բայց խօսքին համաձայն չէ, իմ կարծիքներով է»։ Եթէ ուշադրութիւն ըրիք, այստեղ չեմ քարոզեր եկեղեցական կարգ ու կանոնի հետ։ Ամէն եկեղեցին իր կարգ ու կանոնն ունի, Աստուած օրհնէ բոլորին, խնդիր չունիմ։ Բայց Յիսուսի հետ քայլելու հետ Յիսուսի կանոնին մէջ պիտի մտնես։ Յիսուսին պիտի ըսես. «Ձեռքդ բռնեմ, Տէր, օգնէ ինձ»։ Վստահ եմ, որ այս սրահին մէջ շատեր այդ աղօթքը ըրած չեն։ Շատեր Յիսուսին կը քալեն հեռուէն, երբեմները, բայց դուն չես կրնար մտնել երկնքի թագաւորութեան մէջ։ Յիսուսի առաջին խօսքը, գիտէք ինչ էր առաջին խօսքը։ «Ապաշխարեցէք, երկնքի թագաւորութիւնը մօտ է»։ Հոս է երկնքի թագաւորութիւնը։ Երկնքի ուրախութիւնն է, որ Աստուած բոլորիս պատրաստած է։ Ինչո՞ւ զրկուիս, քանի որ զբաղուած ես։ Ինչո՞ւ զրկուիս, քանի որ կրօնական ես։ Ինչո՞ւ զրկուիս, քանի որ կը կարծես, որ դուն բան մըն ես։ Եկէք ամէն ինչ մէկ կողմ դնենք եւ ըսենք. «Տէր»։ Առաջին կոչս պիտի ընեմ, եթէ այդ մարդկանց, որ մեր մէջ, երիտասարդներ, ձեր խօսքը ձեզի է նաեւ։ Անոնք, որ մեր մէջ դեռ իրենց կեանքը չեն ըսած. «Տէր, ահա, կ'ապաշխարեմ, կեանքս կը յանձնեմ, ով Տէր, օգնէ ինծի, որպէսզի վերստին նոր ծնուած կարենամ նոր թագաւորութեան հիմքերուն մէջ քայլել»։ Ալէլուիա։ Կրնամ կոչ ընել այսպէս մէկը, կա՞յ մէկը, որուն սրտին մէջ այս խօսքը եկաւ։ Ամէն։ Կա՞յ մէկը, որուն սրտին մէջ այս խօսքը եկաւ ըսելով. «Ես այսչափ ալ դեռ չէի հասկցած, ես դեռ այսչափ ալ չէի նուիրուած, չէի հասկցած, որ Աստուած իսկապէս լուրջ է, անապաշխար, անհոգ մարդկանց դիմաց լուրջ պատասխաններ ունի»։ Ուրիշ ձեւով ըսեմ հարց. ո՞վ կ'ուզէ Յիսուսի համապատասխան ապրիլ այս աշխարհի մէջ։ Կրնաք ձեռք բարձրացնել, այո։ Բոլորը չէ, ես բոլորին լուր չունիմ, ես իմ մասին հազիւ կը բարձրացնեմ ձեռքս։ Յիսուսի համապատասխան, իր խօսքին համապատասխան։ Կեանքս, միտքս, սիրտս, նպատակս, մտածելակերպս, գործս, ապագաս, հիմաս, վաղս, տունս, տեղս։ Յիսուսի համաձայն, Տէր։ Եթէ ես քո համաձայն չեմ, ես խնդիր ունիմ։ Եւ անոնք, որ կ'ուզեն, որ Յիսուսի համաձայն ապրին, հիմա որ ձեռք բարձրացուցին, անոնք, որ սրտերնին մէջ թերեւս ձեռք բարձրացուցին, ես եթէ ձեր տեղը ըլլայի նէ, ես ոտքի կ'ելլէի եւ առաջ ալ կու գայի, ատ ալ ըսեմ։ Բայց չեմ ըսեր ձեզ, մի վախնար։ Յիսուսի համաձայն ապրիլ, Սաքօ ջան, Յիսուսի համաձայն ապրիլ միակ նպատակն է կեանքիդ։ Չըլլայ թէ ես իմ հագուստով պտտիմ, իմ գլուխով քալեմ, իմ իմաստութիւնով քալեմ, չըլլայ թէ այդպէս բան ըլլայ։ Տէր, այդ մարդուն չնմանիմ։ Կեանքս յանձնեցի քեզի, բայց ամէն օր կը նորոգեմ, ամէն օր կը հանեմ հին Սաքոն եւ կը հագնիմ Յիսուսը։ Ամէն օր կը հանեմ Սաքոյին անխելք միտքը եւ կը հագնի Յիսուս Քրիստոսի իմաստուն ուղղութիւնը։ Ամէն օր։ Հնազանդ հոգի։ Պատրա՞ստ ենք։ Պատրա՞ստ ես հանելու քու վրայէդ այն բանը, որ Յիսուսի չի նմանիր, եւ հագնիլ այն բանը, որ Յիսուսի կը նմանի։ Կա՞յ մէկը, որ գիտէ, որ բաներ մը ունի Յիսուսի չի նմանիր իր մէջը։ Պէտք է հանենք։ Cabine d'essayage կայ Ֆրանսա, հոս ալ կայ։ Cabine d'essayage-ը գիտէք ինչ է։ Երբ որ կ'երթաք նոր հագուստ առնելու, քապին մը կայ, վարագոյրը կը բանաս, ներս կը մտնես, վարագոյրը կը գոցես, կը հանես, կը հագնիս, չէ՞։ Ալէլուիա։ Մենք այդ cabine d'essayage-ով ամէն օր ապրինք։ Տեսար որ բան մը, որ Յիսուսի նման չէ, Մտիր cabine d'essayage-ը, հանէ վրայդ եւ հագիր Յիսուսը։ Cabine d'essayage-ը աղօթքն է։ Կը մտնես ներս, հինդ կը հանես, նոր Յիսուսը կը հագնիս, դուրս կ'ելլես։ Դուրս ելաւ, դուրսը կ'ըսէ, «Աս ի՞նչ լան գեղեցիկ եղեր ես»։ Ինչո՞ւ, հագուստդ փոխեցիր։ Ասի աղօթքը։ Եւ այսօր մեր պաշտամունքը այդ cabine d'essayage-ն է։ Հայերէնը ի՞նչ է cabine d'essayage-ին։ Այդ հագուստ փոխելու տեղը, ասեմ, յալլա։ Հիմա ատիկա կ'ընենք մենք։ Հիմա ես քեզի կը հրաւիրեմ, որ կ'ըսեմ, որ նայիր, հագուստդ որ հագեր ես, ան չափ ալ սիրուն չէ, եկուր փոխենք։ Այդ գլուխին մտածելակերպդ ան չափ ալ շիտակ չէ, եկուր փոխենք։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Կը հասկցուի կոր, չէ՞, կամաց, կամաց։ Եկուր փոխենք, քանի որ այնքան ալ չէ, Յիսուսի համաձայն չէ, երկինքը չես տեսներ այս բանը։ Մէկը ինծի եկաւ, որ ըսաւ, «Շուտ, շուտ բան մը պիտի ըսեմ»։ Ըսի, «Ստոպ, ստոպ, ստոպ։ Ինչ որ պիտի ըսես, կ'ըսի, երկինքը կա՞ կամ չկա»։ Կեցաւ ասանկ։ «Չէ, ասա, ուրեմն մի ըսեր», ըսի։ Երկինքի բաների մասին խօսիր ինձ հետ։ Քանի որ այդտեղի աշխարհային բաները քեզի գլուխդ, ամեն, հիմա այդ cabine d'essayage-ն ենք մենք հիմա, մտեր ենք, հագուստից կը հանենք, կը փոխենք կոր, հիմա քիչ հետո դուրս ելած ատենս իրար պիտի ըսենք, «Աս ինչ լաւ հագուստ եղաւ»։ Ամեն, ինչ ըսիր։ Կը փայլիս կոր։ Անանկ էր Մովսէս, երբ որ կ'ելլէր Աստուծոյ ներկայութեան մէջ, փայլած ներս կու գար։ Ժողովուրդը կ'ըսէր, «Աս ինչ եղաւ մարդուն», է, Աստուած տեսաւ։ Ո՞վ կը հաւատայ, որ եթէ հիմա աղօթենք, պիտի սկսի Աստուած իր գործը կատարել քո մէջ եւ պիտի սկսիս քո մէջէդ հանելու այս վայրկեանէս այն ինչը, որ այս խօսքին մէջ չկայ։ Կամք է ասիկա, կամք է։ Ան ինչ որ այս խօսքին մէջ չկայ։ Ան ինչ որ այստեղ չկայ։ Ան ինչ որ այստեղ չկայ, Տէր, հանէ իմ մէջէս։ Հանեմ, հանեմ իմ Սարգիսային աւետարանս Սարգիսի։ Գիտէ, ամէն մարդ իր աւետարան ունի։ Բան մը կ'ըսես, կ'ըսէ, «Հա, բայց ես ասանկ կը կարծեմ»։ Չէ, չէ, հանեցէք։ Աւետարան ըստ անունը Տիրոն, հանէ եւ հագիր աւետարանս Յիսուս Քրիստոսի։ Հագիր աւետարանս Յիսուս Քրիստոսի։ Քանի որ ես պէտք ունիմ հագնիմ աւետարան Յիսուս Քրիստոսի։ Իմ աւետարանով չեմ կրնար մտնել հոն։ Դատաստան կայ։ Եւ կը տեսնէք, որ աշխարհի չորս կողմը այսօր երկրաշարժ եղաւ, մի 500 հոգի մահացեր է Բիրմանիի մէջ։ Հա։ Հեռու է, հիմա կ'ըսէ, «Աման, ինչ Բիրմանի»։ Է, մի քանի տարի առաջ հոս եղաւ։ Ամէն տեղ։ Ո՞վ գիտէ, ինչ վիճակի մէջ ենք։ Չեմ ուզեր վախցնել, բայց ճշմարտութիւն է։ Հանէ քո մէջէդ ինչ որ Յիսուսի չի նմանիր, հագիր Յիսուսը, քանի որ պիտի մտնենք այդտեղ, ուր որ Յիսուսը կայ։ Հօրը աջ կողմը նստած է, կ'ըսէ Յիսուս, եւ կը սպասէ։ Կը սպասէ այն օրին, որ ինք պիտի վերադառնայ եւ իրենինները իր հետ պիտի գան եւ պիտի մտնեն հոն, ուր որ է ինքը։ Եւ այնտեղ Սարգիսին օրէնքը չի քալեր։ Ոչ ալ Աւետարանական եկեղեցի օրէնք քալէ, ոչ ալ Լուսաւորչական եկեղեցի օրէնք քալէ, ոչ ալ այս կամ այն կուսակցութիւններուն օրէնք քալէ։ Հոն կը քալէ Յիսուսի օրէնքը։ Եւ եթէ մենք հոն պիտի երթանք, այդ օրէնքի մէջ պիտի մտնենք։ Եւ հիմա ես պէտք ունիմ, որ փոխէ իմ մէջս, որ այդ օրէնքի մէջ մտնեմ։ Հալելույա։ Ամեն։ Կա՞ մէկը, որ կ'ուզէ, որ աղօթենք։ Չի կա՞ մէկը, որ կ'ուզէ աղօթենք։ Արդէն դուք սուրբ էք։ Արդէն կարծես եղեր է, հասել էք, երկինքն էք։ Կ'ուզէք աղօթեմ ձեզի համար։ Ուրեմն անոնք, որ իսկապէս հասկցան պատգամը, անոնք, որ իսկապէս հասկցան պատգամը, թող ելլեն ոտքի Տիրոջ առջեւ, քանի որ մենք պէտք ունենք այն բաները մեր մէջէն հանելու եւ Քրիստոսի նմանելու։ Ամենակալ Աստուած, հալելույա։ Ինչ մեծ ես դուն, ինչ հզօր ես, հրաշալի ես, սուրբ ես, երրորդութեան Աստուած մեր, որ միածին որդիդ ղրկեցիր, որպէսզի ամէն մեր նման մեղաւորները կանչես այն օրուայ այն հարսանիքին, որ դուն կը պատրաստես։ Խաչովդ դուռը բացիր, որ այդ հարսանեաց դուռը բաց մնայ, որպէսզի ով որ ուզէ մտնէ ներս։ Տէր, շնորհակալ ենք, որ մեզ ցոյց կը տաս մտնելու պայմանը։ Պայմանը այդ է, որ դու ես Յիսուս։ Դուն ես դուռը, դու ես ճանապարհը, դու ես կեանքը։ Քեզմով կը մտնենք, Հօրը քով կ'երթանք։ Անոր մեզ օգնէ, ով Տէր, այսօր իսկապէս քանիներս որ լսեցինք այս պատգամը, մենք զղջումի հոգիով կու գանք քո առջեւ եւ կ'ըսենք. «Տէր, ներէ, ներէ մեր անձնակեդրոն կեանքը, Ներէ մեր, ով Տէր, կեանքը, որ միայն մեր մասին կը մտածենք, մեր կարծիքներով կը քայլենք։ Մենք կ'ուզենք հանել մեր վրայէն ինչ որ չնմանիր քեզ, խնդրեմ, Սուրբ Հոգիով մեզ օգնէ։ Կը յանձնուինք, որ Սուրբ Հոգի դուն գործես, որ այս սրահին մէջ ոեւէ մէկ այս մարդուն չնմանի։ Ոեւէ մէկը չմօտենայ քեզ իր կարծիքներով, այլ ամէն մէկը զգանք քեզ քո սուրբ զօրութեան վստահած։ Այո, քեզի հետ եղողները երանելի են, ինչպէս երգեցինք քիչ առաջ, ինչպէս խօսեցանք, քեզի հետ եղողները երանելի են, բայց Տէր, դուն օգնէ, որ ամէն օր հանեմ իմ վրայէս իմ անձը եւ հագնիմ քեզ, Յիսուս։ Քո ձեռքդ բռնած քայլեմ ամէն օր աւելի քեզ նմանուելու։ Ուր որ դու ես, հոն պիտի ըլլան քեզ հետեւորդները։ Տուր, որովհետեւ խօսքով հետեւորդ չըլլանք, այլ գործով, մտքով, էութեամբ, փափաքներով, ծրագիրներով, ցանկութիւններով քեզ հետեւորդ ըլլանք, Տէր։ Թող այս աղօթքը ինքնուրոյն, ով Տէր, թող գրգռէ շատերուս։ Թող այս աղօթքը Սուրբ Հոգիով օգնէ, Տէր, որ իրական դառնայ իմ կեանքին մէջ եւ մեր կեանքին մէջ, որպէսզի միայն փառքը դուն ստանաս եւ մենք տեսնենք, ով Տէր, տեսնենք, ով Տէր, քո փառքը մեր ամէն օրուայ կեանքին մէջ։ Քեզ կը պատուենք, կը խոնարհինք քո առջեւ, կ'ըսենք՝ դու ես վերջին խօսք ունեցողը, դուն ես Յիսուս։ Դուն ես թագաւորներու թագաւորը, տէրերու Տէրը, իշխանութիւն ունեցողը։ Եւ մենք քու ձեռքդ բռնողներն ենք։ Քո արիւնով մաքրուածներ, կ'ուզենք աւելի մաքրուիլ, այո, ապաշխարել, վերստին ծնուիլ, եթէ, ով Տէր, դեռ կան մեր մէջ, որ դեռ քեզ չեն պատկանիր, քո զաւակները չեն, հենց այսօր, այս րոպէին, ով Տէր, թող տեսնեն իրենց մեղքը, թող զգան իրենց մեղքը, թող հասկնան իրենց մեղքը եւ ըսեն, որ այսուհետեւ ես եւ իմ տունը Տէրը պիտի պաշտենք։ Թող կարենան հռչակել այսօր, որ հասկնան, որովհետեւ այսօր այն օրն է, որ իրենց հրաւէրքը կ'ընդունին եւ կը քալեն քո խօսքին համաձայն։ Օգնէ, ով Տէր, քեզ նմանինք մեր խօսքի մէջ, գործի մէջ, մտքերու մէջ եւ քեզ հետ քայլենք։ Շատեր քեզ հետեւեցան, շատեր, ով Տէր, հետեւեցան քու հրաշքներուդ համար, բայց քիչեր քու կողքդ եղան քո նեղութեան օրը։ Շատեր կը հետեւին քեզի, ով Տէր, որ լաւ բան մը ընես իրենց կեանքի մէջ, բայց քիչեր պատրաստ են նորոգուելու, փոխուելու, ով Տէր։ Փոխէ մեր կերպարանքը, քո կերպարանքին նմանցուր։ Հանէ մեր վրայէն, ով Տէր, այս գեղեցիկ վայրին մէջ, հանէ ինչ որ իմ մէջս քեզմէ չէ, այլ դուն հագիր, դուն եկուր իմ մէջ եւ հագցուր ինձ քո էութիւնը։ Կը խնդրենք ողորմութիւնդ, ով Տէր, Սուրբ Հոգիով այցելէ ամէն մէկս, Տէր։ Աղօթքներ բարձրանան քո առջեւ, զղջումներ դառնան, սրտեր դառնան, ով Տէր։ Մտքեր փոխուին, խոնարհուեն քո առջեւ, ով Տէր, քանզի դու արժանի ես ստանալու բոլոր փառքը եւ միշտ պատիւը եւ յաւիտեան քեզ է պարտական ամէն ինչ եւ մենք։ Փառք եւ պատիւ քեզ, հալելույա։ Հիմա եւ միշտ եւ յաւիտեան, հալելույա, հիմա եւ միշտ եւ յաւիտեան, միշտ եւ յաւիտեան, ամէն, ամէն եւ ամէն, հալելույա, փառք Տիրոջը։ Տէրը օրհնէ ձեզ, կրնաք նստիլ։